Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala man ismuhu fis sama'i Ahmad, wa man ismuhu fil ardi Muhammad, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Amma ba'du, sininna tomatoa malebbiki, sisala malebbiki, jamaah subuh yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada subuh hari ini, alhamdulillah, tosukkuru tenrigangka lao ri sisi arajanganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah berada di pengajian terakhir kita di tahun 2023. Dan ini tidak terasa begitu dekatnya waktu. Tenriseddingi wettuewe taccinampe maniola. Beberapa tahun yang lalu saya mendengarkan satu pengajian tasawuf yang disampaikan oleh guru kita, As-Sayyid Abdurrahim As-Segaf wa Makkah. Nabi pernah menyampaikan bahwa, "La taqumas sa'ah hatta aqrabas sa'ah." Dena pole akamakanna lino kecuali aqrabus sa'ah, siccawekani wettue. Waktu yang dimaksud di situ, silolo tommo pura massempajang subuh, alhamdulillah, tamani loroe. Pura tommo massempajang loro, alhamdulillah, tamani assarae. Biasaki palettuka de weddikki makkeda tamasi. Tamani loroe, tamani assarae. Begitu dekatnya waktu. Naiyakia ri seseta idi mennang to mateppe'e, makanjai tentu ammasse'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu kita mempersiapkan diri. Inre tokiha lao, de to siruntui tellai akamakanna lino. Naiyakia de nagattau kaminang macilaka naseng Nabitta naruntu akamakanna lino. Tetapi hari kiamat yang paling dekat kepada kita adalah kematian. Iyaro kaminang macawe ero, anu mannessai tajang. Oleh karenanya, Bapak Ibu sekalian, sebelum saya lanjut pengajian kita, willaui ati macennitta, keikhlasan kita bersama, kita mempergunakan waktu majelis yang mulia ini membaca suratul Fatihah kepada salah satu jamaah orang tua kita, almarhum Haji Sudirman, suami daripada ibu kita, keluarga kita, Hajjah Kambe. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in, khususan ila almarhum Haji Sudirman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana. Wa wasi' ma dakhala wa anta min salihati a'malina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat, sininna tomatoakku engkae hadir. Kira-kira di akhir tahun ini merupakan muhasabah kita. Agi tella muhasabah, iranna-rannai alalongenna ritu tassiddewe taung, tassiddewe wettu. Kehidupan manusia itu ada tiga masa yang akan kita lalui. Masa lalu, masa yang sekarang, dan masa yang akan datang. Iyaro itellae masa lalu, itulah yang terjadi di awal tahun 2023 sampai hari ini. Semua apa yang telah kita kerjakan, kita lakukan di masa lalu itu, tentu jadi catatan amal kebaikan dan keburukan kita. Dan itu menjadi salah satu renungan kita pada akhir tahun ini. Apakah kita ini sudah memperbaiki amal kita selama 2023? Yarega menceniga, ya, pappidecetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di akhir tahun itu, yang perlu kita renungkan bukan bagaimana supaya kita mengumpulkan harta yang banyak. Nasaba prinsipna agamata, agi-agi tabbereang, iro tapunnai. Pakkolingi, agi-agi tabbereang, iro tapunnangi. Agi-agi tataro, depa namusti idi mappunnangi matu baja sangadie. Apalagi narekko poleni amatengengnge, hadirin sekalian. Mancaji warisi ri sininna keluargata. Jadi, untuk bagaimana menikmati semua apa yang kita miliki di dunia ini, tabbereangngi. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Inilah kenapa kita dalam kehidupan ini musti harus saling memberi. Kenapa? Karena kita ingin menikmati juga harta kita di hari kemudian. Aja nakkomi bawang lino to melo manynyameng-nyameng, masennang pakkalinoatta, tetapi kasiasiki matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mancaji to perriki esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa, hadirin sekalian? Karena hanya di dunia dia ingin menikmati hartanya, kedudukan jabatannya, duniawinya, untuk menikmatinya bagaimana supaya dia suka-sukanya hidup di dunia ini. Nallupaiwi kehidupanna esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, hadirin sekalian, di masa yang lalu itu merupakan renungan kita, bagaimana supaya kita introspeksi diri. Ipakanjaki wedding ipakanjaki. Ikurangi wedding ikurangi. Ipattuju wedding ipattuju. Makkeda Nabitta, "Khairun nas man tala umruhu hasuna amaluh, wa syarrun nas man tala umruhu sa'a amaluh." Nigi-nigi ri sesena pallawangenna atanna Puang Allah Ta'ala, iwereng alampereng sunge lao ri Puang Allah Ta'ala, napakanjakiwi, napencengi teppe'na anrengngi ibadana lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu sebaik-baik manusia. Wa syarrun nas, sijajana tassiddi rupa tau iwerengngi alampereng sunge ri Puang Allah Ta'ala. Naiyakia nikmat usia itu dipakai untuk menambah kemaksiatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pini mabelami pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, hadirin sekalian, saya yakin dan percaya bapak-bapak dan ibu-ibu tomatoakku engkae hadir sudah memahami makna yang dikandung oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Tinggal bagaimana kita terus menambah keyakinan, keimanan, dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko magala mopi lo masigi e, agang kulle lalo halo mabbere jamaah ko masigi e. Engka tu matu nangka wettu, kulli syai'in ajalun. Setiap sesuatu itu ada masanya, engka wettunna. Engka matu nangka wettu de siseng na yulle lo masigi e, leppo'ni ko bolata. Selama masa itu masih diberikan Allah kemampuan lahir batin, makanja mopa pakkaleatta, magala mopi jokka, pergunakan itu untuk berjamaah di masjid, untuk membantu sesama muslim kita, sesama manusia, berikhtiar untuk kebaikan, keselamatan kita di akhirat. Ayana mabiasa tomatoakku engkae hadir, banyak anak-anak muda kita nantinya ketika masih diberikan usia yang panjang oleh Allah, Nasesse'i alena. Magai? Macuamani nappa melo beribadah. Itu pun kalau diberikan umur panjang oleh Allah. Tetapi narekko poleni amatengengnge, hadirin sekalian, la haula wala quwata illa billah. Tidak ada lagi kemampuan kita untuk menyempurnakan ibadah kita. Dito sukkuru maraja, alhamdulillah, narekko engka wija-wijatta matturu ri agamae. Makanja ibadana, subhanallah. Napassukkurengngi ritu ibadana, hadirin sekalian. Nah, itulah kenapa kita ini harus sering-sering merenungkan diri kita. Ampe tu ko puraki massempajang, aja tappa tasalaiwi onrotta, tappa makkedde bawang, tuda-tudaki jolo maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga ingerrang? Ingerrangi dosa-dosata. Nasaba de tu gaga rupa tau degaga dosana. Engka maneng atassalana tassiddi rupa tau. Apa manfaat daripada muhasabah itu? Makkeda to panritata pahikmae, itu manfaatna narekko tuda-tudaki cinampe ranna-ranna ero dosa-dosata ro, kesalahatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu bisa meringankan nanti hisab kita di akhirat. Bahkan bisa dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamasiri mengakuiwi kesalahatta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iko parellu itu massempajang tahajud, ingerrang maneng ero mappura laloewe. Kenapa? Karena itu yang akan meringankan hisab kita di akhirat nanti. Ya gangkullengi, ingerrang maneng ero mappura laloe, nappa itobakeng. Mammagi-magi ha toba'ta. Sininna atassalatta mappura laloewe, naddampengi Puang Allah Ta'ala. Sehingga di akhirat nanti ada yang namanya yaumul hisab, hari perhitungan. Meringan-ringanni sininna ritu atassalatta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bahkan bisa jadi Allah hapuskan kesalahan-kesalahan kita. Hadirin hadirat yang kami hormati. Inilah kebaikan yang harus kita terus lakukan. Maka di gurutta, de naweddiki mangingi mbo pigau amala deceng. De naweddiki mangingi pigau parentana Puang Allah Ta'ala. Itu kanja'na decengnge ibadae ijama, innal hasanat yudhibnas sayyiat. Kanja'na agamata, subhanallah. Sininna pappidecetta, agi-agi pappideceng ijama, matteru-teru istiqomah, itu yudhibnas sayyiat. Weddingngi nalollo atassalatta, dosa-dosata, hadirin sekalian. Ternyata kebaikan yang kita lakukan itu bisa menghapuskan kesalahan-kesalahan kita yang berlalu. Contoh, alena pangulutta Umar ibn Khattab, eganna dosana pangulutta Umar wettunna de'pa natama selleng. Engka anak makkunrainna nalemma tuo-tuo. Bukankah itu dosa besar? Tapi ketika masuk Islam, subhanallah, kebaikan yang dilakukan itu menghapuskan kesalahan-kesalahannya, dosa-dosa besarnya dan kecilnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dena weddikki makkedai, megani je iya amalaku, makkoli-koli na menre haji, umrah, mega na tau ubantu, dena weddikki massikapang mappakkoro modele'na. Kenapa? Karena kebaikan itu, hadirin sekalian, menghapus kesalahan-kesalahan kita yang berlalu. Nah, inilah selalu memotivasi kita setiap Sabtu subuh, mengajak kepada kita untuk bagaimana fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Karena setiap manusia itu ada kebaikannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua manusia ada kelebihannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu naseng itu panditata, de nawedding icapa tassiddiwe tau. Bahkan Nabitta sendiri paui, "La tahtakir man dunaka, fa inna likulli syai'in maziyah." De nawedding yelle-kelle tassiddiwe tau. Iko iriti modele'na sala-salang, wedding jaji engka alabbireng nappunnangi. Tabe taddampengika. Eganna tau buta rape, tapi ko makkelongi mangaji, we kanja pasaddanna. We kanja pa batena mabbicara. Itulah kemuliaan, kelebihan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibandingkan engka tau sukku mella-mella matanna, makanja paringkalinganna, makanja jasmaninna dan sebagainya, sukku irita, tapi maja ampena. Tetapi setiap manusia itu ada kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya inilah muhasabah pertama kita di akhir tahun ini, bahwa kita harus saling menghargai. Apalagi makkukkuehe musim politik. Ya. Pada lengngi elona tauwe pimpinanna. Pada laingngi melo ipitte. Nah, bagaimana kita ini supaya saling menghargai satu dengan yang lain? Karena kita punya keinginan yang sama, bagaimana memakmurkan rakyat Indonesia ini. Nah, hadirin hadirat yang kami hormati. Nah, kemudian selanjutnya, yang masa sekarang ini, bagaimana supaya kita melakukan menambah kebaikan kita? Okkoni he mappatentu he mappammula ye subuh we he. Subuh hari ini kita berusaha bagaimana mengurangi dosa-dosa kita, menambah kebaikan-kebaikan kita, supaya nanti akhir tahun 2024 ko malampe sungetta, malampe umurutta, insya Allah itu akan mengurangi kesalahan-kesalahan kita yang berlalu. Jadi cara untuk menghapus tadi kesalahan kita yang berlalu itu, masa yang lalu, adalah di hari ini sampai akhir tahun yang akan datang, kita memperbaiki, memperbanyak amal kebaikan kita. Setidaknya ikurang-kurangiwi, ditoje tu nulle pappaja ladde itellae dosa, nasaba manusia itu tidak luput dari kesalahan. Yakkuragaimi namakurang-kurang. Ya. Iperreng-perrengngi alewe. Makko memang pada jaji, nasaba untuk menahan diri tidak bermaksiat, lupa kepada Allah, musti bersabar. Sabbara'pa tu nawedding najaji. Sabbara'pi ye ko loki massempajang subuh liwe' cekke'e, laingngi ko pubusiangngi matu dan sebagainya. Sabbara'pi mulai. Makanya ibadah yang paling sulit dilakukan oleh seorang muslim adalah kesabaran dan kesyukuran. Dua aga-aga kaminang mawatang ijamai di sellengnge. Aga ero? Sabbara, sukkuru. Makanya di awal hari kita ini, kita harus belajar untuk bersabar dan bersyukur. Isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, pappitotona Puang Allah Ta'ala, sabbaraki mole sininna ujianna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, masa yang akan datang inilah yang kita tidak ketahui kecuali itu ketentuan takdir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal bagaimana kita ini meyakini bahwa pasti madeceng tu nawarekki Puang Allah Ta'ala, narekko Puang Allah Ta'ala pattentui apa yang akan datang. Apalagi nanti kita menanti, insya Allah, ko de usala uleng tellu di, tamani uleng Ramalangnge. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ballighna Ramadan." E Puang, tapalamperi kasi sungekku, tapalamperiwi umurukku, mammagi-magi kasi wedding uratte uleng Ramalang, insya Allah. Amin. Hadirin hadirat yang kami hormati. Kemudian selanjutnya, setelah kita berbicara tentang masa yang lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang, engka tu aga-aga maderri yallupaiwi idi rupa tauwe. Aga iyaro? Inaritu jancitta sibawa Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini renungan kita yang kedua di akhir tahun ini. Bahwa semua manusia yang Allah ciptakan itu semua telah bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura manekki tu majjanci ri sesena Puangnge. Aga jancitta ri sesena Puang Allah Ta'ala? "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Puraki majjanci ko Puang Allah Ta'ala mappassewa, anrengngi massompa. Dua aga-aga jancitta ko Puang Allah Ta'ala, mappassewa, massompa. Iyako kajianna tasawufu'e, iyako makkedaki mappassewa, kehidupan kita ini harus kita yakini bahwa tidak ada yang menggerakkan sesuatu kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda bahasa agamana, "La yataharraku syai'un illa biiznillah." De nakedo sewa-sewaiwe aga-aga kecuali elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengesakan Allah itu butuh yang namanya keimanan. Mega tau mappassewa naseng alena, dia bertauhid kepada Allah. Ternyata de nasijokkang, de nasilollong itellae tauhid, appassewa ri Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna hadirin sekalian, engka tau nasa alena bertauhid, mappassewa lao ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata ketauhidannya kecil dibandingkan keesaannya kepada Allah, yaitu ar-riya. Maderri mopa melo yaseng. Nah, depa natella mappassewa bangsa nani. Banyak orang yang mengatakan, "Saya sudah bertauhid, mappassewa lao ri Puang Allah Ta'ala, mengesakan Allah, tidak ada yang saya sembah kecuali Allah. Tetapi ilalenna atinna engka puji riale. Aja ni tamabela makkeda, "Ih, loi massompa-sompa ko kiburu e. Loi massoro-soro dan sebagainya." Aja na tamabela, aleta na taparessa. Niga ko ilalenna atitta. Iya ko engka mopa makkeda, "Ana, iya, iya pa, iya memammi, iya metoha." Berarti depa napassewa. Inilah yang sebenarnya dikaji oleh ulama tasawuf kita, bahwa jangan engkau menghardik. Aja mujello lampu te makkeda, "Itiro yanu he, terloki buru, masih ada kiburu." Ai, lo simillau lauro. Periksa diri kita, ihsa nafsik. Periksa aleta. Wedding jaji ilalenna atitta engka mopa makkeda, "Iya pa najaji, iya memammi, iya mi cocok." Berarti kita belum mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aleta mopa yaseng Puang. Inilah ketika belajar tentang takhalli itu, mengosongkan hati itu butuh perjalanan yang panjang. Kata ulama kita, tula zaman. Mengesakan Allah, mentauhidkan Allah itu, riyadhahnya itu bertahun-tahun. Mappulo tauppa nappa mapaccing tongeng iye lalenna atitta he. De natappa silolona, tetapi bangsata di ammengnge he, sekurang-kurangna okkoi cappa'na nawaitutta munro. Aga tella, yako manniaki massempajang cappa'na makkeda, "Lillahi ta'ala." Okkoni rui di ammengnge monro ro. Yang penting engka nambabbi cedde makkeda de gaga sompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, selesai. Tapi bagi orang alim, di sesena panritata, ulamata, walinna Puang Allah Ta'ala, para anbiya wal mursalin, itu panjang prosesnya untuk mendapatkan yang namanya ketauhidan di hatinya. Appassewangeng ilalenna atinna. Nah, ini kenapa biasa saya tidak menyalahkan seseorang tentang ketauhidan ini. Ipattonga matoi nasaba iye toro nissengnge. Kita tidak boleh menyalahkan orang lain. Bisa jadi ada niatnya dalam ibadah, mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap ibadah yang ia lakukan. Maka yang paling perlu kita lakukan itu mappassewa inaritu atitta jolo. Magamoi atitta he. Nasaba yetu jancitta ko Puang Allah Ta'ala, yewe lalenna arota itella ati qalbun, itu yang harus kita sucikan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu ko majjenneki, aja na pajjenne bawangi lahiretta, pajjenne toi batitta. Majjenne sah, mapaci batena makanja, aga senna roko-rokonna, batena majjenne, ya, matarette dan sebagainya. Tapi ya he lalang he macarepa. Aga senna, takabbere ni imangnge, melo massempajang te salli ni, we sempa mope nakabbi sibawanna. Sempa mopi ha mabbicara, bicara lino. Berarti kita, batiniah kita ini belum dibersihkan. Depa najjenne iye he atitta he. Ampe tu sebelumki jokka ko masigitta, engka itella sempajang jenne. Sibole-boleta idi mennang. Macawe'e pole ko masigi bolana, okkoki bolata majjenne. Ipigau itella sempajang jenne, sunnah wudu. Siapa yang melakukan itu? Bilal bin Rabah. Niga tella Bilal? Pabbanna sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Inaro passabarang caritana wettunna mammiraja Nabitta, nangkalingai sappa-sappa sandala'na Bilal bin Rabah ilalenna suruga. Aga amalanna? Sempajang sunna jenne. Ite kanja'na ko aga senna majjenne ke ko bolata. Irekengi tungka-tungka jongkana ajeta, deceng. Sebbala kiriewe, ilolloi dosata. Itu tujuanna engka ajenneke ko masigi to poleta mitu. Yarega idi biasaewe, ya, engka haddase'ta saliweng. Ya, itu memperbaharui wudu. Sibole-boleta idi sunnakangi okkoki bolata majjenne. Nainappani aja lalo tajjenne ilalenna WC we. Usahakangi saliwenna WC tonre majjenne. Itu wakkada de nawedding, makruh. Bahkan engka panrita makkeda, marekke dalle'na tauwe narekko majjenne'i ilalenna WC we. Kan mega mo kerang yolona WC we tu saliweng. Okkoniro majjenne. Nah, hadirin hadirat yang kami hormati. Saya kembali. Bagaimana supaya kita mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inilah yang kita latih. Hati kita. Ya. Engka to biasa nakkatennini bilang-bilanna matasebbi ri Puang Allah Ta'ala. Tapi siladda mopi paccingi rota-rotana atinna. Berusaha saja terus menerus. Ya. Aja tamangingi. Ya. Akkuraga matokki ha. Ya. Tidak mungkin orang yang berusaha itu tidak mendapatkan hasil. Pasti engka hasilena. Iyami narekko degaga akkuragangetta, tidak ada usaha, tidak akan mendapatkan apa-apa, hadirin sekalian. Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, assompangatto ri Puang Allah Ta'ala. Orang yang mengesakan Allah, yang pertama tadi, appassewatta lao ri Puang Allah Ta'ala, yako makanja'ni, iyana nomoro dua he. Aga iyaro? Assompangatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibadah kita ini insya Allah mattuju ke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bacana Suratul Fatihah ayat kelima? "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Untuk bagaimana permintaan doa-doa kita diijabah oleh Allah, massompa pajolo tauwe nappaki millau. Itu adabnya. Sikanja-kanja'na ko puraki massempajang, pamaegaini perodotta. Kenapa? Karena kita telah melakukan ibadah vertikal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah langsung kepada Allah. Orang yang setelah melaksanakan salat, futihat lahu abwabas sama. Hakikinna tu ko puraki massempajang, natimpakangi pintu arasa'na Puang Allah Ta'ala. Ini banyak manusia yang tidak tahu. Banyak orang yang tidak tahu. Ternyata ketika kita salat, futihat lahu abwabul arsy. Pintu aras Allah itu terbuka. Tabbuka tu pintu narasa ko massempajangi. Iyapa natutukangi Puang Allah Ta'ala pintu narasae, narekko tasalaiwi onrang tudangetta saliweng masigi. Ampe tu ko puraki massempajang, tuda-tuda laloki massikkiri-sikkiri, millau doa ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Kesempatan karena pintu arasnya Allah dibuka. Jadi ina he, adatna he, hadirin sekalian. Untuk bagaimana supaya kita beribadah tulus karena Allah, ikhlas karena Allah, maka perlu yang namanya mappassewa. Mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang paling pokok. Ampe tu ko loki masigi, pakanjaki lalo jolo rampenna nyawata. Aja tammali-mali jokka masigi e. Apalagi ko saliwenna masigi, mattengngangi majjenne maccarita ni. Tama masigi maccarita si. Tudassi maccarita si. Meni salli sibawa Pu Imang maccarita si. Bagaimana mau khusyuk dalam salat? Kalau seperti itu modelnya. Tapi ri sesena idi ammengnge berusaha bagaimana ketika kita niat, ipakanjakini rampenna nyawata. Cappa'na lillahi ta'ala, pakanjaki paringerratta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agana Puang Allah Ta'ala ingerrang, aja ni bahas jolo pertemuan Nabi, insyaallah. Hadirin hadirat yang kami hormati. Ini janji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jancitta ko Puang Allah Ta'ala, mappassewa enrengnge massompa. Dua. Kalau kedua-duanya ini kita jalani selama kita hidup, sampai nanti ajal menjemput kita, poleni amatengengnge, insya Allah, kitalah yang disebutkan dalam Al-Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Tarasakang itu, yako engka pabbere jama melo mate to makanja rampe nyawana tuo lebo'na tanaiwe, makanja irita taunna, makanja ibadana, bicikangi. Tabicikangi yahe. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Tappa mawakka tu nasedding. Dena massela-selang. Nasaba menurut panritata dalam satu kitab itu Asinatul Asrar, bahwa ketika orang menghadapi sakaratul maut, maka keluarganya lah yang paling berhak untuk menenangkan jiwanya, menenangkan batinnya, menenangkan rohnya. Karena kenapa? Nasaba sisambungi darana. Aja lalo tasalewi to madatta. Ya, to meloe mate, usahakan keluargana, lakkena yarega benena, lebih kanjappa narekko engka tomatoanna, anakna, wija-wijanna, dan seterusnya. Nappa tabicikang, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Iyanahe hadirin sekalian, parellu isappa ilalenna atuo-tuongetta ko makanja'ni iye duaewe, eko poleni amatengengnge, engkai tu malaikae aga biciki nabacangi iya ayae. Nappani masenna pineddinna molaiwi amatengengnge, de'na masessa. De' gaga tau mate de'na masessa, masessa maneng. Nasaba assarangenna nyawae sibawa tubuewe tania anu tu pato rejjing. Yako melo icarita amatengengnge, la haula wala quwata illa billah. Pada itu olokolo'e lope tuo-tuo. Idi seddi masessa mita, apalagi idi. Lebbi remoi nawettaki bangku daripada pole ni amatengengnge sakaratul maut. Hadirin sekalian. Oleh karenanya, saya singgung sedikit tentang sakaratul maut ini. Inampai tu ko puraki massempajang, tillaui aleta sarekkuammengngi malomoi amatengetta. Aga ibaca? Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Taniki ibu-ibu, ibu. Oh, ibu. Itu tu matinro. Wekka siaga tabaca iro nangnge paddoangengngi ro. Marepa moga tabaca. Jangan sampai setiap selesai sholat tappa dalle sini lao, "E Puang, tawarenga dalle mega, tawarenga iye, tawarenga iye." Nallupai mi lo doangngi alena salama pole ku itella amatengeng. Padahal Nabi setiap hari membaca doa ini. Padahal Nabitta maksum, to degaga dosana, ijami tama suruga. Nabitta pancajinga sininna alangnge, tapi nilodongi mopi alena salama pole ko amatengengnge. La haula wala quwata illa billah. Sekurang-kurangnya puraki massempajang, tabaca ya Allah biha wekka tellu. Nappa tasappuru aleta. Ya. Sunnana mi panrita ye, tania sunnana Nabitta. Sanu-sanunganna panritae. Ko pura tabaca, tawarrungngi. Nappa tasappuru watakkaleta. Magai sarekkuammengngi malomo yero amatengetta. Dena to maladde masessa, hadirin sekalian. Nah, inilah hadirin sekalian, janji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu mengesakan Allah dan menyembah, beribadah kepada-Nya. Di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi setiap yang namanya perbuatan baik, itulah ibadah. Tania makkeda okkoki bawang masigi to massempajang, itulah ibadah, tidak. Bahkan menolong sesama kita, berbaik sangka kepada manusia, itu juga ibadah. Karena kebaikan yang ganjarannya adalah pahala, itu ibadah. Pene mega tu decetta, pene manyameng maringa seddi watakkalewe, manyameng rampenna nyawata. Pene mega dosata, pene masussaki tu, itellae dosa sussa. Masussani pineddinna, masussani matinro, masussani manre dan sebagainya, magai mega dosana. Tapi ko manyameng pineddingnge, we, yako coto tellu mangko, cinampa mi cappuri. Tapi ko masessa pineddingnge, sumpa pineddingnge, peccuni akkaletta dan sebagainya, namoji aga ko yolota deje na manyameng. Inilah kenapa kita ini selalu harus menjaga ini, hati kita. Nasaba iyaro atiewe bolana Puang Allah Ta'ala ko takkaleta. Mappakolingi, yetu atitta bolana Puang Allah Ta'ala. Ko meloki siba Puang Allah Ta'ala, paccingiwi yahe onroanna Puangnge. Upakkolingi pemeng. Yako meloki masenna pakkalinoatta, meloki siba Puang Allah Ta'ala, sitonro siba Puang Allah Ta'ala, paccingi jolo bolana. Yako macarepa ye, de nonro Puang Allah Ta'ala. Allah tidak turunkan rahmat di sini. Tidak turunkan hidayah di sini. Tidak diturunkan kekhusyuan dalam ibadah dan sebagainya. Kenapa? Karena dia kotor. Nasaba engka tamaiwi, natamaini lino, natamaini jabatan, natamaini kedudukan, harta dan sebagainya. Makanya di hati kita ini, ma fi qalbi ghairullah. Degaga wedding tamaiwi sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat. Kemudian selanjutnya yang terakhir. Yero langnge jancitta siba Puang Allah Ta'ala. Tapi yero Puangnge engka to jancinna ko idi. Ya, jancinna si Puang Allah Ta'ala melo carita. Allah berjanji kepada hamba-hambanya. Jancinna si Puangnge ko idi. Aga jancinna Puangnge? Pertama, dalam Al-Quran disebutkan, "Fadzkuruni adzkurukum." Ingngerrakka, wingngerra tokko. Weh, kanja paje bahasana Puang Allah Ta'ala. Ketika kita mengingat Allah, otomatis tappa ningngerraki Puang Allah Ta'ala. Pene mega sikkiri'ta paringngerrata ri Puang Allah Ta'ala, pene marepaki nisseng ningngerra Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako to passikkiri, Pak, napineddingi tu. Manyameng tu pineddinna, magai samanna sedding Teri engkai tomatoatta ko sideppeta. Namoni macoani tauwe. Kenro-kenroki melo lao, pasti sappa to mareppeta, to macaweta. Contoh, oleki contoh ya gambarang. Eko meki lao Kalimantan misalna, tappa sappa niga pasisijitta koro. Engka yano koro, alena tu kepala koro, kepala desa. Lono koro, siruntu. Tappa sappa to macaweta. Ini ibarat contoh. Magaro seandainya sibawani Puang Allah Ta'ala. Ma'allah. Seandainya kita memahami makna zikir yang sesungguhnya, namun de takkatenni bilang pilatta, age mancaji sikiri, nappasetta. Tamai nappasai makkeda Allah, messui makkeda huwa. Allahu, Allahu, Allahu. Ya more pakoling esso wenni, esso wenni, insya Allah, mabiasa nappasetta massikiri, taniana yahi bilang pilangi takkatenni massikiri. Kasalami ko massikiri ka bilang pilangi maccanne mappakkoe. Tapi ye nappasae laingngi jokkana, ye atitta lettoi onronna, ye otak e pikirangnge lettoi laona. Jadi, de mettona situppu, tapi ko iyana nappasae massikiri, macco manengngi lanro aleta massikiri, malolo pulanaki tu. Matanra tu to passikiri tu malolo irita, namoni macoa. Pada maneng di bangsata ya. Alhamdulillah. Ya, maccaya maneng tappata apa tu lampue. Iyaro kuncinna ro. Kenapa? Karena itu kanja nako makanja sikiritta jokka iya he darah kita ini akan mengalir dengan baik. Eko engka to nakenna stroke, tasuro lalo pemegewi sikirina. Itu pelaliran darah kita, aliran darah kita itu akan lancar. Ya. Apalagi narekko engka tona kedo-kedona passikiri tapi gau. Pekko carana, aja no perhatikan lo bani bola bawa sokko pitung rupa. Hadirin hadirat. Nah, iyana parelluna ki pakanjaki paringerrata ri Puang Allah Ta'ala, nasaba jancinna, yako mingerrakka, wingerra tokko. Ah, haula wala quwata illa billah. Dena pada diko majjanciki, ingerranga, ah. Ingerrangi. Baja nallupai ini. Menre ni nallupai ini. Tapi Puang Allah Ta'ala de, ingerrakka, wingerrakko. Makanya tenro-kenroki monro pakanjaki paringerrata ri Puang Allah Ta'ala. Yako masussaki tappa Puang Allah Ta'ala tingerrang. Pekko bateta, weddingngi massikiri, weddingngi massempajang. Nasaba hakikinna sempajangnge paringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda panritata pahikmai, sikanja-kanjana paringerrang inaritu sempajangnge. Yako masussaki, assempajaki. Ampai tu sempajangnge maddupa-dupang. Engka itella sempajang sunna, hajja, duha, tahajud, istikharah, dan sebagainya. Iyaro tujuanna ro, supaya makanjai paringerratta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De tu masessa maringa-ringa tu tapi nadditta. Daripada monroki bolae tai ma-HP, masussa toni pinadditta. De gaga jalan keluarna, mappanana toni. Pene masussani. Banyaklah yang terjadi yang namanya bunuh diri. Caune je tuo lebo'na tanaewe, kenapa? Nasaba de namakanja paringerranna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal semua masalah itu ada solusinya. Solusi terbaik dalam agama kita ini adalah as-shalah. Sempajangngi. Ya. Magi namega tau masussa pinaddinna nasaba pettui hubunganna siba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi baja sangede ko mappammula masumpa pinadditta, tappa taparessa aleta, we, wallupai si massikiri. Wallupai si Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahalazim. Ya. Jadi, de tona wedding ipancaji, aga senna sesuatu dalam zikir itu bahwa accula-culammi ero tasabbewe ro, iyewe tasabbewe he ala. Ya. Iyako mabiasani matu massikiri, okko silette si ko limae. Iyaro akuasangenna Puang Allah Ta'ala di. Iyaro barisi-barisina, iya jure-jureni limatta he, ternyata sukku 33. Wedding pake massikiri, subhanallah. Yako terbiasani massikiri ko limatta he, tamani ko nappasetta. Nappasetta sipake mancaji bilang-pilang. Mancaji tasabbe. Subhanallah. Akuasangenna je Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi engka meto tu ala napassadiangki Puang Allah Ta'ala supaya de naleppe paringerratta lao ri alena. Nah, kemudian yang kedua, jancinna Puang Allah Ta'ala lao ri idi inaritu, "Ud'uni astajib lakum." Illo doakko, illauko ko iya, utarimai paddoangemmu. Ketika kita berdoa kepada Allah, jancinna Puang Allah Ta'ala, "Astajib lakum." Yeko mingerrakka, Wingerang tokko. Yang kedua, narekko millau doakko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natarima paddoangetta. De tu gaga paddoangeng de natarima Puangnge. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala napasituju-tuju sibawa decetta. Iyako nawarengngi Puang Allah Ta'ala dalletta mega, tappa maderri yallupai Puang Allah Ta'ala. Contoh, engka nengka wettu loka maccarama ko Juppandang. Ada salah satu jamaah curhat kepada saya. Waktu saya itu susah, Pak Ustaz, saya berdoa kepada Allah dengan wasilah membaca Suratul Waqiah. Gurutta Harisah dulu pernah menyampaikan, barang siapa yang membaca Suratul Waqiah setiap malam setelah sholat Isya, insya Allah dimudahkan rezekinya. Saya amalkan itu satu bulan, alhamdulillah, menre dalleku. Tapi wettukku sibuk mabbalu, ya, makanja dangkangengku mega dalleku, wallupeni mabbaca Suratul Waqiah. Tappa matinro bawang mana mage, capek, puruka, matekkoka. Tidak istiqomah lagi, gangkanna nateggoka Puang Allah Ta'ala, bangkarroka makkukkuae. Jadi, iyana he, sitongenna tu hadirin sekalian, itu Puang Allah Ta'ala napasituju-tuju tu decetta. Semua doa itu pasti diijabah oleh Allah. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala nanennengiki. Woreng ammako waramparang mega mallupaina. Takkalupano, dena namolo masigi mage, sibuk no mega ladde pangallimmu. Terilono jokka-jokka sompa dan sebagainya, mallupaina. Jadi berbaik sangkalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnuzan ini kita kepada Allah harus diperbaiki. Setiap doa itu pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, iyanaritu jancina Puang Allah Ta'ala ri idi, iyanaritu, "La in syakartum la azidannakum." Yako musukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, la azidannakum, utambaiyakko mennang. Batena ro Puang Allah Ta'ala majjanci lao ri idi. Yako isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, isukkuruki, alhamdulillah, 2023 ini we nawareng mopa Puang Allah Ta'ala sunge malampe, umuru malampe, madising majjappa, alhamdulillah, tuju-tuju kasi linoku, sukkuruka ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna mabbaca doanni. Magai nasaba sukkurui. Nollini bali bolana, selessurenna, sumpulolona manre sibawa. Nah, parellu to yappaingewangi ye. Yako engka to makkeda, ketika malam tahun baru itu, ya, tidak boleh berkumpul bersama keluarga, itu salah. Tapi kalau niatnya untuk merayakan Natal dan tahun baru itu tidak boleh. Ya, itu yang tidak boleh. Tapi ko makkeda niatta melo ke sipulung-pulung, kebetulan libur tauwe engka passompa e pole, itu kenapa tidak? Justru kita disunahkan untuk saling bersilaturahmi, bersilaturahim, hadirin sekalian. Nah, inilah kita harus senantiasa isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Itu ko Puang Allah Ta'ala mabbere tenrigangka. Dena yulle suka narekko pabberena na Puang Allah Ta'ala. Yako pabberena rupa tauwe, wedding mopa isukku, wedding mopa yukkuru, wedding mopa isuka. Contoh misalna, engka sumpulolota sogi kuro saliweng kampong. Najanciki makkeda, "Matu pikine kua di sikolana anakmu," tappa metteki makkeda, "Isiko mitu kapang." Ko makkeda engka he, muala he, situju-tuju tu. Na yukkuru si. Tapi ko Puang Allah Ta'ala majjanci, natambewi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, wedding jaji natambewi kesehatatta Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji napalamperu umurutta Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji napattuju dalletta Puang Allah Ta'ala ri tujunna dangkangetta, jama-jamatta, bahkan solusi yang Allah berikan setiap masalah kita. Inilah pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Dan Allah paling tahu apa kebutuhan kita. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Allah itu tahu apa isi hati kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.